Talo fatu le sofa man malo Yesu Kiriso. Samoa le ni Afiafi. O mai ese o tātou tāpo i atu i le atua. O ilo atu he rota ia Yesu. Ona fia tele ai lea o ia. Wa o leva ona fia mata o ia Yesu. Ono mea tele o longo mai ia te ia. O wha moimoi foi o ia na te vava ai i se whai longa e whaia e ia. O tātou te talo mo le nganga pa ia. Tātou te talo. Ua mapu ane au tangata i whiau mo lava singa umo le ne yaso. O toi mafuta poto le ainga i whai le tāpo inga i lau fio. Haftai tele le atua ilo whaatasi mai. Ui waile ne yaso ino o po tu maupea lo wanga le lei lunga lau whanau. Au mātou toi awhi atu lau fio. Se o mātou whai le tāpo inga. Sula lo walofa ma lo wanga le lei le atua. O le talo tama. A wina mai alo wanganga pa ia e tau to'olu ina i mātou uma. Au mātou tāpo i atu i le nei Afiafi. Maua sauvi inga le tu olo mātou ota. A fio mai, tasi mai, ma futa mai lo wanganga. E ala ia Yesu ke risolo mātou li i malo mātou faola. Amene. O le feita wina o tus pa ia. Tus filfilia ma le whenga inga fau. Vang lian tu sia luka alom tau pe luas fuma tolu. Foi upu mumua whangata mai le foi pu suma fitu au te feita wina. Luka alom tau pe luas suma tolu au te feita wina fai mumua e whangata mai le foi pu se furu ma le fitu. Whafunga mai a wa fionga pa ia o tātou tua. Wa tutu i lunga i lato o malava. Wa taitai ia te ia pilato. Ona lato momoli ai lea ia te ia wa whape atu. Na mātou i loa le nei tangata o ia whaasesei le mātou nuu. Wa vavao foi ona vatu la fonga ia kaisara. Whapea mai. O ia lava o le tupu. O keriso. Ona fisiri mai leo pilato ia te ia. O ea o le tupu o tangata iutaia. O tali atu o ia te ia o lea lava. Ona whaiane leo pilato i lau o staulanga sili ma le moto o tangata. O te rei loa se mea sala ile nei tangata. A ulata o fina upea o whapea mai. O wha oso e ia le nuu. Ua o i utaia uma. Wa fua mai kalileia o mai nei. O wha longo ai pilato. Ona fesili ane lea o ia. Pes tangata kalileia o ia. O i loa e ia. O ia mai le tu malo he rota. Ona vatu lea o ia he rota. O ia foi sai Jerusalema o ia na po. O i lo atu he rota ia Yesu. Ona fia tele ai lea o ia. Wa o lewa ona fia mata ia te ia. Ono me tele o longo mai ia te ia. O wha moimoi foi. Ina ia nā te wa aia i se wha i longa e whaia e ia. O fesili mai o ia te ia i upo e tele. Ai le itali atu e ia se upu ia te ia. O tutu i lunga le au o staulanga sili ma lau tusi upu. O nau lo lata mo moli ia te ia. O wha lea o ngā ina o ia he rota malana au. O tau emu mai ia te ia. O lata o wha ofu fo ia te ia le ofu pupula. O na toi au mai ai lea o ia pilato. O toi le leo pilato ma he rota i lea lavaso. O waa sa mua i feita ngai la ua. Ono wha poto le pilato le au o staulanga sili, ma le au Faipule, malenu. Ono whai atu le o ia te ilatou. O auto au mai le nei tangata ia te au. Pese i e wha se sei le nuu, whau ta mai foi. O ausu e sue ia te ia i auto luma. O te lei loa se me sala i le nei tangata. I mea o auto mo lia mai ei ia te ia. O lei loa foi he rota. Wana ia to e wina mai o ia te i tātou. Whau ta foi, e leise mea ua whaia e ia e tusa ai o noti o ia. O le nei foi, o te sasa ia te ia, i le o te tala ina atu ai. Amanuia mai le tua e ana tātou whaitau mwhalongolongo i ana whiongo pa ia, i tu maupea ia te ia lo na lava vi inga. Nei se o le whaavau lava.
Amen. O le launga le sofa mamalu le atua le tama, le alo, ma le anganga sa. Amen. Ua ilo atu he rota ia Yesu, ono fia tele ai lea o ia, wa wo leva ono fia mata o ia ia Yesu, ono me tele wo longo mai ia te ia, wo wha moimoi foi o ia, na te vaava ai se whai longa e whaia e ia. O le whai upo e valu le tusi sa whai tawina, whai matua o le launga. A le au le nei aso tu sai mo wha sinonga le tusi whai tawaso. O le alau mea whai pe a ua mawala wa wanoa. O le alau mea whai pe a whai ua mawala wa wanoa. What will you do with the opportunity? O a wanoa e whai eile mea moni. Tau tala eile mea sao. O a wanoa e whai eile o whai unga ele mea te tau malelei. I le sila whanga le tua malelei mo tangata. O a wanoa le au maua ia, misi loa. Le ma whai ona toi foi tua e toi whale lei, toi wha sao. O lo tātou walo ina nei leo ngā sami lo loto. O au mawhawhati pua ngā tu ngā. Male matui tui lo tātou ali o Yesu. O le whaawa wina pēo le tala. I mea sa tutupu le aso le nei. Aulu manai le aso maliu. Pēo na mai le whiau le tai ao. O le aso tofi pa ia. Ua mai le mawhtanga Yesu ma le uso. I le awhiawhi au pitolunga. O na maliu leo Yesu le whanua ke te mane te talo ai ilo nā tua o i. I le whanua lea. Na whaala taina ai Yesu e yuta o lana wō. Alo whai ia Yesu. O le amatanga lava lea. Mai ke te mane le maunga o live. I lona puea whapango tā se i o le vaenga le tala lea. I le luka e lua tolu. O lana whamasinonga. Wa ave ilu mo Pilato. O le iloa Pilato se whai unga e whai. Ono mana na o tangata yutaia. Ina ia whaasala i leoti Yesu. Au le hase anga sala. Au whautau e mua le li o Yesu o whamasinoina. Whai maile mo lianga na whai le tau pulenga la o staulanga sili ma lau tusi upo. Na mātou i loa le nei tangata o ia whaase se le mātou nuu. Ua wawao foio na watu o la fonga ia Kaisara. Ua whapea mai o ia lava o le tupu o Keriso. Talo whae. O leo se pati ua sasi o se anga ua sala o le ai lava. Ai whai mai na mātou i loa. Ua ia wha oso le nuu. Ua whai lava i lātou. E tusa molo lātou i loa. Ai whai mai le upu Pilato. O te lei loa se mea sala ile nei tangata. Mo mori loa leo Yesu i lumo he rota. O le asana ia whai unga. A mai se vaenga le whai upu a vea matua. E fia mata i a Yesu. E fia vai se whai longa e whai a Yesu. Wa lava upu ia i loa ai. Le mea lo i le loto e rota. Wa lava upu ia e i loa ai. Le mea le anga i e whai unga he rota. I le soi fuolo tātou ali o Yesu. Wo i teimi o ngongo ti ngā o le li. Wo i teimi o le mamafa tu a venga o mea whenga tā. O le a whea ngai ma Yesu talo whae. O le malu le li i lan au tautua. O le o se manua fo i fafo. A o le manua lava i fale. E a yuta e wha lata o pe teru wha fiti. A o whea le ola nofu. Whea le ola nofu. O e teimi e tū lai mai e ana au auna mo ia. O le teimi leo lātou. Teimi lātou te tū lai mai ai. E whaise ngā luenga alofa. Le awa noa leo lātou. Lātou te wha ola ai lo lātou matai. O fili le oa lalolangi. O wha fiti nene i a wha ina le ola. O fefe le oti. A wa tu uolo lātou ali o Yesu at stake here is the life of Jesus. O le soifua Yesu wai lima o Pilato mai rota. O le isu au pito tā ua le i vaenga. Wo o iei le tala luka. Ai mesi ai lo po muli o soifuanga o Yesu. Wo uma le whamasinonga le au o staulanga sili mataitai. E sala i leoti Yesu.
E le ia se isi whai unga. Lea ngole mea ua lewa ono lātou whau. Ono le lea o lātou loto. Corrupt. Leanga loto. O le whai unga le whamisi nongo taitai u taia Yesu oti. Toi Paula ava nolo tu toi mo Yesu. O le power malosi atu. Political powers. Paula ava noa o le malosi whan malo. O Pilato le kovana u taia. He rota le tupu Kalilaia. Ma Tofi maulunga, pulenga maulunga ia o le nuu i lea teimi. Sei vanga na le kaisara. O le whata tianga o le tala luka. O le atata mata i tuai. O le alanga ia unga o pule ia lua o le awhai. O le awa noa muli lea mo Yesu. O lo i lima o li ia. A o le awa noa muli foi. E whai le ami o tonu. Ma fili whai unga sao. Ma mamoli le whamisinonga tonu mo Yesu. E wha tolu ao na whai mai Pilato. Yesu le eise anga sala. Umasu e soenga Pilato ele ai. Hape nā foi he rota. Ai le ai lava. O le unga lava o le oti. Their final decision was death. A le fasi upu wha no lo i ai le foi upu e lua tolu. O le tusia Lukas a Faifeau. Ua malo o latu leo. Ua malo o latu leo. Ua le mawhai le pule o na tautala i le ami o tonu. Pilato le taimi leo le vevesi o le nuu i lona fo i ami uva lea. O whainga wha pio ma le fasi o tangata. A pe nā fo i he rota. Lau i loa le muli lua le to lua lona uso. Le mawhai ai o na tautatala ni me sao. Afu le nā. Fata fea he rota ia. Fai mai na taia le angelu. Ma ati o laina ya nufe. Ma oti ai. Pilato. Ave ese wha maalosi i tangata i lona Tofi. Leo i loa foi bo fea o tanu ai. Wa lewa na fia feiloa i he rota ia Yesu. E leo se feiloa inga le lei. Ona wa ese le mea wa tutoi lona loto. Au le mea wa ta ai le loto he rota. O le fua. O le fia taui masui. O le fia iloa ma le fia sili. Se i wha o ia le oti ia Yesu. Wa whaima wha lave. Se sao wha afi le wha sausili he rota la tau. Na uma wha sioti Ioane le baptiso. Wha longa atu he rota e fia tangata. Faifeau i pela ia. Pau le mea ia fia tangata. Wa mamafa ia te ia mana o le tangata. Ai maasangia i le tua ma le whai o le mea sao. Wa teo vā i ona tangata. Ai tala vā malona matai. Pe tonu i loma le atua. Ona e whaalongo ia te ia mawhaila na meo tonu. Po le whaalongo i tangata. Maola ai ia Latu pulenga. E le whaonga ina he rota le awa noa e peo na ia maua. O awa noa ua mau. A o le mea ua mautinoa. E le eise mea le lei e hiu iai. Masalo le mea lea na fiu ai he rota fisili ia Yesu. Ai le itali ia Yesu. Samoa. Alo whaafonga le nei afiafi. O se ao o ngā tele mau mai le nei au. Ia tātou whaonga ina le lei awa noa. E au mai le atua mo i tātou. A wāwa noa le au maua. Wāwa noa i le iloa peto i maua. Wāwa noa tā ua foi. Wāwa noa tātou te whai ai mea sili. Ma tau waonga ina ilo tātou wola. Wōfui na atu mo ia. So stanga taola wa tō fiele tua tō finga tā ua. Wāwa noa foi ia. Wau mai le tua e whai ai le mea moni. E aona whai e tusamalo tātou wala wina. O le mea tā ua, au le fefe. Au al man whai tu au, ma ia tau ma mao ma le angsala. Wa lao na malo leo tangata ia Pilato ma he rota ona le pala ai. Ai ala foi ona pala ai o le amiu valea. Both Pilate and Herod were given great opportunities, but they both failed. E sao le tō lua le upu foi na whai Yesu ia yuta. E anu lava le atali o tangata peon tu sia, ai oi tā lofa, i le na te wha la taino o ia, sa sili ai no le whanau mai o ia. La uso pe le ia kiriso, silane, e leo tātou isi lo mōlia le li, e ala ia tātou tautinonga, mo whaatinonga. O le ola wha loto lua, o le pepelo ma le tau tatala i me sao, Au whanga o tau e alo wawa noa e whaile mea ami o tonu. Lau tū langa ma lau tofi.
Tino lo vala wina. Ina ia ola le tangata ngasala. A wao le ute lea o le whiau. Ia whaola ina tangata uma le swafa manu malo o Yesu ke riso le Nazareta. O le iwi tū lea o le vala wina. Whao ngalo wa wanoa wau mai le tua e whaile ngā luenga la veai. O le fina ngalo le tua o le moni mau lea i le mea moni au o le fefe. O le whiau le alofa tū noa ma le pule whaola le tua o le mea moni lea. Samoa o le alo wana wina. Se alo whaunga. A whai o le vala wina mai le tua ma le whaunga le tua o ai la te whalongo iai. O le tua po tangata. Tau tala il me sao. Whai loa le mea moni. Moli mau le lei au o le fefe. Le aso tofi pa ia le nei. Tātou te mawhau whau le loto i le tala i ti ngāma mawhatia ai Jesu. Ai sao loto ai tā ua. Sa ili Jesu lo tātou mapusanga moni. Wha wau le tala lea. Maliu Jesu. Ono le pala ai o Pilato maherota e whaile fili sao. Aina toi tu manu malo le li. Whai mawhaola tanga mo le lalolangi. Wao le fuanga ma mao lea le tua mo oe mau. Mo e ta ua le ola e whao, vau doesn't matter. Le unga Pilato maherota. O le finangalo moni lea le tua. O le soifua a to Yesu. Ofu ina mai. Bolo tatu Saulo, tonga Pilate and Herod, found in the dustbin of history as the two cowards who missed their opportunity. Ole ava no wa whaie le tua. Whae ina ai no na tangata. Wa polonga masai tia le anga sala ola oe. Ola au. Lalo me whai. Pea mawala wa no. What will you do with your opportunity? Amen. Tātou pese le pese o Sauniga leo whai pese EFKS Smithfield. Lo te mai. O te tui nātu. Lo nei anganga i te oe.
o tātou tāla sanga, tālo whaafatai, whātu e senga, ma mamori nisi o tātou manao I lumo le atua. E o tātou wifu ma te tālo I le atua. Ua mātou iai te maa I le nei afiafi. O ua poto fia I mātou uma. Ina ua mai ale nei aso I whiau ma tiute ua maa sani ai. Whaafatai tele le atua I lo whaatasi mai. O le vi inga I lau o fio le atua ono lo walofa le mawai mo lau whanau. O le sāwalinga o le nei o langa. O le ola whatu atua, whesoa ina I pēi mātou I so se mea whaingatā. Ai mese ai le nei whamai. Tāpuni ai pēsi o mātou atunu o Samoa, o sā matapu. Ai a inga tu la fono marpui pui ala so I fua malolo ino tangata. Ui lava o lea. Ai lea mawhai lava ana e tu la fo ina I mātou. Haftai tele le atua. Haftai le atua le ni ola. O le malo si whafo ina pēr I hasa uma. Ua mawhai e ono mātou whaatino o mātou tiute to tono o mātou ainga. O mātou ngā luenga. Whanau ia o onga. O mātou tō whinga I to tono o lau ngā luenga. Haftai le atua. E lava se tasi mātou te wha moimoi ma whātua tua iai. Ua nao lau o fio le atua o lo mātou malua papa. Mātou te malu ai ma sulu whai iai. Haftai le atua mo le nei awanoa. Whao ngā ina ai le whātau waa o le nei foe ka le sia. Hei ta ia le nei Sauniga le TV le ka le sia malano Paul kalame whinga lotu I aso taitasi. Wawa no le au maua. Haftai le whātua whala inga lau le ka le sia marimatanga duenga. O mawhai e na velo mātou whātau waa e whātino ai le nei Sauniga. Ai mese le nei vai aso pa ia. Vai teimi whaitau luia ia le o langa al kerisiano. Mana tu ai le ngā ruenga whaola na Saunia e lau fio e ala ia Yesu Keriso. Haftai ta mai lo walofa whaasoa mai e ala I ta mau a ingai tele. O le sosia wa sa saa mai le I tu whale tino. Ai sili ai lo whaasoa mai le I tu whale anganga. Whao penga I nei mātou. Mata peno mātou loto. E whetau I mawhawhita auli ese o le nei o langa. Wa I ui na I titi, mwhatau waa mea mātou te ofo I nātu. A e te wha ato o toa ina lava. Ma wha manuia mai lava I a te I mātou. Ma lo pule whaafatai le tua I lau lava lofa tu noa I lau tangata. Haftai le tua lo manuia o mātou a inga I Samoa. E ui la whea pēr wha mai. Ai tali tonu pēr le tua I lo lofa tausi mai ai mātou. Haftai lo manuia uma o mātou a inga. Salau solo I so se tafo le nei lalo langi. A pei Ausetalia nei lo mātou au mawai. O fisota inga ese o mawhai ono mātou fisota I mawhai luai. Haftai le tua o moava no le lei. Mātou mauti noa ma le taitonunga I o mātou loto. I loa lofa o mātou maua uma le file mu. Haftai le ngā luenga le tala le lei. Whaatala le lei ina I Samoa mātou numa mao. Tupu ai le whalo fani I tutono nuu. A inga ai mese lau e ka le sia. Haftai le wafionga pa ia. Ua whaima malam lama. Ua e whaasino mai ala tonu mātou te sawa vali ai ma muli atu iai. A wā ua mātou mauti noa. Le manuia o wha moemoenga uma. Pe a wha maoni ona mātou usu stai atu I lau fio. Haftai mo loa nganga pa ia. Whaimata I ala manuia o le ola nei. Pea o ina wha lave le fili o mātou tau mwhainga. O loa nganga I musu I alo mātou wola ina I awole fefe. Pa malo losi I tinei ele pōngi sā. E tua whaafatai. A mātou mawhau whau mana tua le tala I lo mātou whaolatanga. E tala I le amatanga fōu mo le lalolangi anga sala. O le awa noa mo le toi fōi atu. I laua fio tangata leanga o le eise wha moe e iai mātou. E momo mātou loto. O le ala I sa tau na sāwa lia I lo walo pele. Yesu Keriso le ali o le file mo talo whae. E le eise anga sala. O le sasa ma le tā. Le amusia ma le tūlafo ina yana au auna maona tangata. E o tio mātou loto ma nganga. A o ai e mātou o tangata leanga o tongi o le inai Yesu Keriso. Ai ui lava I lea. E lei fo I ai le li. E lei solo muli.
Na ia whaatino lawa le whaolatanga na fio mai ai. Whai ai o ia malawe ai mo le lalo langi ang sala. Whaafitai tele Yesu lo lava alofa mai. Tu mau pēlewi inga man wha manu i lau fio le tua le tama. Nei ma so mai o whaavau. A mangalo mai le tua. Ma toa tangata sala. To ilalongo fie whao so songa le fili. O tuina naungo le tino man mawhau wa vanga ai o mātou loto. A mangalo loa tunu o Samoa. Ina walu vale malo si mele au ngā a ua le wha mau mo Yesu. Mau ai le ola ma maua atili ai lava. Ua mafui ia mea ona ua tau ma mao ma la ufio ia sa I le wha maoni ma le ami o tonu o le tua. A mangalo I mātou ina ua whai o mātou loto. Tuina naunga o le tino ua wha mua ai ama I la ufio ma lu wha sino manga mātou te manui ai. Ha mangalo mai I le toto pa ia o Yesu Keriso ma mangalo ai o mātou ang sala. Mātou tua alo whae. Alo whangia se o mātou atunu o Samoa. Ma iona tai o iona tangata anu Whea lava se mea o le lalolangi o au mawai. Ia o te ai lo whamanianga. Ma ia mausali ina pēr le saulo tonga moni le mālo tuto tasi. Whātu mawina foi le tala lei. I loto ma nganga I o mātou tangata. Ina ia whaia I pēr me si siri mo lau fio ma lau fina ngalo pa ia. Leo ina le whainga malanga o tangata whātu o tua. Whātau ma maoni mala ma pua ngā. A ia pale pēr le fō launga le file e mū man manuia mai lau fio. Ma ia whātupu tele le fia I tangata umo Samoa ma so se mea le nei lalo langi o alalai. Tau tua ma au auna ma wha maoni mo lau fio ma lau malo. Talo sia ngā luenga te tele o malo ma le karesia ai mese a onga. Mo le atina ina le ngata mo Samoa a moi mātou. Talo pele tua ia tausi ma pai mai o a ao ia Samoa mai mātou. Ai mese si o mātou atunu pele. I le whea ngai man wha ma ioti. Le atua la wafiolo mātou whaolatanga. Mātou te maua le malo longa tu mau. Fesoa swani la wafio. A le ngata mo Samoa a o le lalo langi atoa. I le whea ngai man wha mai a mese o tau ma whiwai inga. Le atua o atu iai lau file mo. A manuia la wafio le au nanga le whakasa TV. Ia whātu mau ina pēle whai mele lei mo la wafio ma lau tala lei. Tā pena o mātou loto le atua mo lau ngā luenga o Tofi ai mātou. Mātou ngā lue wha maoni. Maua sau vi inga le atua I mea mātou te whaia. E mesere nei vai tau o lo mātou wola whatwhatu atua ia mātou manatua pēr. Aua nei ngalo. Le ngā luenga ma mawhatu na saunia I Yesu Keriso. Mau ailo mātou sao lo tonga ma le file mu moni. Ale o lai whaavau. Ina ua tali tonu ma le whaatutua le tangata I a Yesu. O le na whaasa tawarina ma liu tanu mia. Aso tolu na toi tu manu malo ai ma le oti ma le tunga mau. Ia mātou te talo ia le tua. A tasi ei ma te talo le oa. Oi le loto le tangata lava ia. Mātou te tuina atu pēr whaia lo finangalo. Ai awa lava o mātou loto. Ala ia Yesu ke risolo mātou lii. Malo mātou whaola o mātou olem vala au atuai nei. Amen.